They have captured me here, they have binded me here, they wanted money to release me. Which number are you sending? Nkhani iyi ndithu takhala kuiona m'masocial media umo ndiumo. Ineyo dzulo I tried my best kuti ndiitole bwinobwino kuti nkhani iyi atani zongomveka zoti ayi nampanga kidnap kumusunga mumukakamiza mwenyeyu kuti amulande ndalama kuti atere iye anakasintha madola. Amwene pali nkhani zambirimbiri komano sindikuonako news ina yake yoti iyo mpakana yolongosola bwinobwino nkhanizi kuti mpakana ndizitolere bwinobwino koma ndikungoona baleyo apa ndithu amumanga amusunga koma actually ndi azimayi awiri aja ndi azimayi amene ajawo ndiona kuti kachikhale umene kajankakalekale ndithu sikuti ndikuyamba ukuku winanso anadandaulanso muonanso kusogolo kuma screenshot even na 2015 amasakidwanso nasintha izo sotekawana anthu oyera chonchi basi mwana ngati ali ndalama ayi ndithu ndi akapolo ene alibe ndalama imene iliyonse angoyera basi. Tunanga bwana ngale chonchi they have captured me, they want money to release me. Zosakhala bwino zosayenda kwambiri. Anyway, by the way, basa abulabulo mukakakhedo akandi kuyipa kasapitirire. Bunch. Tasundani huku. Tashoka na magari moradusha ya baba. Tasundani huku. I will take a video of you. Yeah, he was here. Yeah. He started here first, and then he told me to stand here. Yeah. The last video you saw, the last video. Nkhani yake yovuta ndio nzose isoni. Zikuoneka kuti kumpandako kumakhala azimayi awiri. Zikuoneka kuti ndithu ndi business yawo. Amakatenga anthu akuoneka kuti koma anthu ndazibambukhaokha ndi kayama atenga motani kayama namizira ntchito ya uhule akatenga kalaonawo kumpandako atisatuluka. Ndedzulo analowesa kukayati ndi anthu angati anapezeka zona kuti ena aphedwa zulu. Mmodzi wamene wawulira zonsezi anasungira anangomangamanga maunyolo ndikumusunga. Mazulo ano kazakhala bwanji kuti apitirize kuti atuluke nyumba kazinakhala bwanji watuluka nyumba ndi wamba kukwera mpanda komatu kumpanda kwake kwamasewera ndikutali ndithu mpanda zena kuti ungangokwera chikawawa. Ndo ati kuti anamanga unyolo wapanga mphamvu pakana wakwera mpanda nkumasuzumira mpanda wati unayikidwa mawaya ndithu mwambamu nkumasuzumira nkumakuwa help me help me help me. Nde pafupi ndi pamene pali mpanda apo ndikwawo kwantsikana wanga wa musaluni brother wake amamva kusuzuma yoncha kumuona mwenye akukuwa help me. Kena kweyo kudumpha kutenjo kumgwira munthu uja kumkokera kunja kuno kugwera pansi kugwera pachani panja pake patiso pali chani pali minga ndikugwera pansi atagwera pansi muja kumufunsa ndi chani kumuona ndi unyolo ali kumpanda kuti nabwera mwenye angapo anzanga aphedwa ndasala ndekha.
tipanga bwanji kumpanda kumene kulili nzonena kuti anthu sangangopita kuchisawawa sizingatheke ndi mmene kulili kumpandako. Ndoti mwenye uja pamene paja pawatenga foni wamba kuimbira foni azibale ake amati munthu anatani wasowa, hamba kuimbira foni azibale ake kuimbira ku polisi. Kalekale kwabwera chikhuza cha mwenye, kwabwera chikhuza cha polisi, kulowa kumpanda kuja apeza matupi ndithu. Of course matupi anthu sakulongosola bwinobwino koma ati apeza ndithu matupi onena kuti anthu oti atani amaphedwa ena ali mfriji kaya ati mitu ingati kaya kumeneko zikwanje zili poteropo zili magazi okhoka zatengedwa zamangidwa pa nsalu ndikuti ukakumpanda koma kumpandako kumakhala azimayi awiri. Eyetu moti kwa ajiswere olisi kunali bwino matiye glass nsewoso wako mesho uja apapa tikunena pano kuli kunyumbako kuchinyumbako kwabwera kale apolisi akukhadira kumene kukupa kuti anthu atani aphwanya. Eyetu azimayi zomwe zachitika kwathu kuno kuchigumula dziko laopsa. Tikamalandira anthu alenti tiziyamba tafufuza kaye kuchigumula kuno kwachitika nkhani mwina muyiona m'masocial media. Munthu uyi mwenye mukumona apa anampanga kidnap kummanga unyolo kumansunga nyumba. Azimayiwo ndi Amalawi atsikana achitsikana ndithu chamma amma 40s kumapanga kidnap amwenye ndi kumauza kuti aziyitanisa ndrama ngati sapereka ndrama maapha. Nde uyu mwamphamvu ya Mulungu atampanga kidnap atakhala 3 days nyumba anthu aja anatulukanso kupita kukapanga kidnap ena ndeka ndi wantchito anangotsegulira alithawa ndi anathawa ndi amene wapangisa zonsezi kuti zivumbuluke. Eyetu dziko laopsa. Like, share, Malawian cameras, subscribe.